Tiya, Ah. na, nakakita surog man tiyo. Kasi mainit dito. Dating former President Gloria. Oh, muna si Juan. Mm. Oh, oh. Yes, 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 yes. Oh. Yeah. Oh, Ito mga yan. Mhm. Mm. nagyulog ko, itong so-called hindi. Na, Are you booking this committee? oh, Yung tumimik mo si Marcolita. iyo mo lang yan. Iyo mo lang yan. Mm. Oh, ito ang maray duman. Oh, Si Marcolita bag ayan. Okay. Mhm. Mm. bak ay hinggang tao. Kakang tao that they should read between the lines. Matuto. Opo. Yeah. Mhm. Di ba? Yeah, yeah, yeah. Yeah. Mahiling ka duman kung anong klaseng tao na VP mo niya. Yes. Oh. Mhm. Hindi man lang sabi. Salamaton. Yan. Day na, oy kamong nagdanangunya. Kumusta sabi ang audio on air kang kahuron ko? Pasensya na kamo ta. So it's pag-asa ka sa bagong aga malinigon eh. Ngunyan, kumusta daw tabi? Ta iba kayang cellphone so gamit ko sa bago. All right. Alas 8:46 oras po sa Pilipinas. Okay na kita diyan. O yan tabi ang rason kung natata uminabot sa punto na ang Vice Presidente kang Pilipinas dahil po nag-take oath kanuminang pangduman nag-request siya. Pwede nga maguhali na ako. Tinugutan man mga tugang kan chairman kan House Committee on Governance and Accountability. All right, sige. Report tayo. Hali po dyan sa luwas, 8:47 oras. Tama bang oras ko digdi sa... tama, 8:47. All right, sandali lang. Sandali lang ha. May kwan dito, madali lang. Sandali lang ha. Akin means kaumagid or kapareho. Okay. O nasabutan ko tabi. Pag una ako wrong. Sorry tabi. All right. Ito, citing for contempt is akin to is suit since it citing for contempt is akin to a suit since it involves imprisonment. Akin means kaumagid or kapareho. Yan. Akin to a suit. Yan. All right. Thank you, bossing. Salamat. Nasabutan ko na. Nasa paguna ko, wrong type lang. Sorry. Sorry, boss. Okay na. Nasabutan ko na tabi. Kung sabihin pala ka iyan, kaumagid or kapareho. All right. Sige. Good to know. Bueno. Mga tugang, report muna tayo. Hali po dyan sa luwas. Kasabay si Jimmy na salita sa dagdag na report. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay sa tuyang follow-up dahil paninlead na nai-establisher ang ginubatan PNP sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Arnold Rional. May kinaraman sa 68 anyos na babae na habang nagluluto sa iyang lugawan na negosyo kani sa barangay Ilawod, igwang duwang magkangkas sa motorsiklo nagtambara nagsagin-sagin makapi nakalatag na sukapi dahil man ininom kan duwang armadong persona imbes yung binadil ang babae agang-aga kanakaagingal daw asin sa follow-up kan DCGB nyo sa ginubatan PNP mantinido pa ang investigasyon dahil pa ni na-establisher na motibo asin kung si Isay ang mga may kagibuhan kaini. Asin sa ngunyan, pigbabacktrack pa kan na mga polis ang mga nakukuha nindang CCTV footage sa mga inagihan kan motorsiklo bilang getaway ang direksyon going to Ligaw. Ang problema, pick up man ko na kung nakakuha man sindanin CCTV sa inagihan kay ni dahil manaplakahan ta BP sa motor ta nakatangad ang plate number. Plus nakailaw dahil manamumustra ang plate number sigun kay Chief of Police Rional. Sa ngunyan padagos ang paghinguwa kan ginubatan PNP na masolve ang krimen ini na nangyari digdi
sa barangay Ilawod, Ginubatan, Albay na babae Aha. may edad na binadil pinayo Iyo. ni tabi BP kan nakaaging aldaw. O, tama ba, Jimmy, sunod ang gusto mo kang pinalo up mo? Ang tama, saro lang sa payo? Sinaruan man sanay ni sa payaw, Saro tama sa payo. Pero na-establish na kang pulis kung ano talaga ang motibo pending sa paghanap kang suspect? dahil pang Di, ano? na-establish na Kung kay kwan. to, Igo ang mga ang report mo kay Pading Markang Inot, kanya, ano talaga ang pagkatao? Ano negosyo niya? Ano ang kuwang ka ito? Hanap buhay ka Lugawan. itong babaying ito? lugawan, Nagitinda kilugaw? ba't ba kaunan? Naginigosyong lugaw? Bako sa nalugaw, kaunan. Pagkaon to, Kaunan? ginag- Gari ko Oo. karinderiya? Oo. Karinderiya? Oo. Grabe ang kuwan, ano? Grabe ang pangyari dyan. Hanggang ngunyan, di ang negosyo niya, karinderiya, dahil iba? Kuday man. Oo. Pero ngunyan, sarado ngunyan. Oo, yung kaya mga. May nagkumtabi ito, James. Tanadang ko sa report mo kay Pading Mar, kaya nagputol-putulong ng garing habang pakon ako eh. Pa-report ako sa pag-report mo. Informasyon kung na kuha, and so PIO na interview ba niya to ka nakaaging aldaw. So agum, yaon mismo ani nagbubukas na alas 5 o alas 6. Yo, early morning pa ito, di ba? Oh, nagbubukas kan tindahan. Oh, paguna customer. Iyo. Oh, tamala nga ni Pangyari, kan adi. pagdulag, nakailaw pa daso motor tamala sa CCTV footage sayo pa nga nito nakaka pa dikloon dahil bumustra sa plate na apira ka nakatanga dahil man nakailaw pa. Iyo. Ang problema dyan, taba ko naka-helmet ito? Gari susaro man sana naka-helmet. Oo. Susaro. Oo. Okay, nakuan man. Kaya lang, duwa pa lang sususpect naman na nakamotor pagkatapos na abadilon ang biktima. Ano? Babae. Pangyari. Okay. Oo. Gari bako na tibang na talaga ang kuan inaban. Yung baga. Sa Batang ganun yan. Waspa, Pero ang Kansaro, araw na, Kanso, de may establish ko ng motibo. Kang suspitsado kung ano talaga nata Dahil binadil sa pa. babayi. dahil pa. Very, Iguanin mga unvalidated na mga kumbaga haka-haka pero dahil man anyway basta pwedeng basihan sagkod na dahil pa na-establisher talaga kan pulis. ata na. Okay. O, sige. Yan ta BBP yan sa to yung mga dagdag na informasyon follow-up report. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Halip po dyan sa Lawaso. Follow-up report yan ni Jimmy Cambinadil dyan sa Ginubatan, kanami naging aldaw, na kinagadan po din sa rong babayi. Hanggang nun yan, de ma-establish kan mga otoridad kung anong motibo o kung nata binadil kang suspitsado ang babaeng ito hanggang sa Magadan. Magbabalik po ang hapon. Makalipas lang kan mga patarasas. Iniimbita na ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na mauwot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Pagbati hali sa Presidente kan University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Lea Patria M. Laurano. Sa gabos ng mga Bicolanos, asin devotos, kan sa tuyang mahal na ina, gusto kong ipaabot
ang pakikisumaro hale sa University of Nueva Cáceres. Maugmang fiesta ni Nuestra Señora de Peña Francia. May her intercession always be our guide and protection. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy ka Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy ka. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na taba. Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige. Oy, alas 9 na. 2 minutos na lang mga tugang. Alas 9 na po ninaga. Hilingon tamo na sa mga reactions. Kan sa tuya, tabi ng mga listeners. Ngunyan, tabing aldaw na ini. Mapagalman talaga. Ano? Sabi kan texter tare, kung may oras ka, gari gusto ko ikang mag-adal kilita. Objective ka masyado minadiskuter. Salamat po. Pwede ako mag-adal kilo, pero tabi, so iisip ko na ko kaya. Sa isip ko na ko kaya. Ano ang sabihin ko? Pwede ako mag-eskwela kaan, pero hindi ko po kaya. Hindi ko kaya po. Gari mapagkalo ng pag-eskwela kaan. Dapat ka naka full-time katabi ang oras mo kakabasa mo sa nakan mga ang mga provisions mo sa nakan. Gari dipizilon. Good morning from Novaliches, sabi ni Char Monasterial. From Donsol, Sorsogon, Ilgita Alim Briones. Anita Armstrong sa Melbourne, good morning. Sabi ni Sep Vergara, good morning Tabi sir. Homer Lola, good morning Tabi. Salamato na sa mga listeners nato. Kunya na pagkaaga na nakatutok mga tugang ni Dipo sa tuya na programa. Basta yun ang una yan, mga tugang. Alas 9 na naman. Alas 9 na. Mababa na muna, makanang una ko, mapaaram na muna ako ta. Diyan na hapon i-try ko tabi na maka-live broadcast tabi pag alas 3 kon kon so samuya tabi na samuya tabi na conference medyo maluwag taon-taon ta. Whole day kaya kami ngunyan whole day ngunyan 9 o'clock to 5 o'clock in the afternoon ang sessions tabi plenary discussions, open forum, etc. po ngunyan na pagkaaga. Kaya baka lamang makwanta.
Ilimon ta kung may oras po to. Pero kung dahil si Joshua na mo na po taon, ansa nung makakasabay dyan po sa programang Pinky on Mo Baby. Alright, o sige, mga tukang, sa pangaran po kang bilog na tropa, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Thank you so much po. Dahil pong personalan, kita po trabaho lang. Kasabay pala niya ito dyan sa technical department si Chief Ramir Tanay, buda si Jerome sa tuya tabi na social media connections, asin po sa tuyang satellite broadcast from Makati City, Philippines. Thank you. Goodbye. Maray na aga. Henry Maceda po. Dahil pong personalan, kita tagahapot lang. Mabuhay. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi